بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من عمل، يا رب العالمين. Alhamdulillah, in last ha nakawa' natu' ha pangalan sin Allah, Al-Muqaddim wal Muakhir. Subay yan, ilaung natu' sa pangatayan, in meaning sin yan ha pangalan pasal makaig sa hambuuk ha parsababan, lumis in pangatayan sin kadi sa katutan niya. Apabila kaingatan natu' in pangalan sin Allah Muqaddim wa Muakhir. In meaning sin Muqaddim wa Muakhir, siya in magbuud-buud katutan niyu, siyu in ibutang niya ha unahan, iban siyu in ibutang niya sa ulihan. Siyu in dihilan niya medyo mataas in kinabuhi niya ha dunya, medyo marayaw, mataud sin, siya na isab in magbutang ha manusiya', medyo mababa' in martabat niya pa dunya. Okay? Balik-balikan ku hambuuk yan na makalisin sa pangatayan. Di' kaw mainggit, di' kaw makajangki sa taymanghud mu. Pasal katumtuman mu in Allah Muqaddim wa Muakhir. Siya in hinangun niya manusiya' medyo awn usaha. Siya na isab in hinangun niya manusiya' medyo wayruun usaha niya. Siya na isab in hinangun niya hambuuk manusiya' malingkat in bay. Awn na isab hinangun niya in bay niya mababa'. Ya. Yan in pag-intindi natu' sa pangalan sin Allah Muqaddim wa Muakhir. In meaning niya in life natu' sa dunya, tumanggap kitaniyu hadja. Unu in kahalan mu, tabukun mu. Ikhlas pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Nakawa' natu' na isab, in di' kitaniyu makapi' ha klasi sin life natu' sa dunya. Di'. Unu in irihil sin Allah kaymu, amu yadtu in klasi sin life. Biya' da isab sample ku kaniyu, in pamilya ha babaw sin dunya, duwa in hinangun sin Allah kaniya. Pagpamilya. In siyu-siyu in kabutangan sin upat ka parkala' yan, tabukun niya ha ikhlas, way discuss, way question. Pasal nakawa' natu' in hinang sin Allah, di' pwede i-questionun. Dunya, mayta' yadtu ini, di', ayaw kaw question. In kaymu lang, di' pwede kaw mag-question. Sa' mayta' ini ya Allah ini bini aku mu aku, di'. Di' pwede. Ha? Number one na situation natu', dihilan kitaniyu sin Allah, ha, pamilya, purus babai. Na kung mag-question na mayta' ini ya Allah, purus babai, way usug. Tayma', way mahinang mu. Bukun ikaw in magdirihil sa anak. Ya, bukun ikaw in magbut-but sa in anak ku biya' ini duwa, hangkan na in mag-estimate sa anak niya, shirk. Laung niya duwa lang, ka di' natu' makaya mabuhi', di' natu' makaya paiskulun, mushrik. Bukun niya Muslim. In meaning niya, biya' kahantang ini bayta' niya siya in nagdirihil. Medyo critical, ah. Awn na isab yan hinangun sin Allah, in irihil niya kaymu ha life sa dunya, purus usug. Na isab mag-question sa mayta' ini awn usug awn. Purus usug, way na babai. Ayaw mag-question. Taymahala. Ka? Awn na isab situation natu' sa dunya, papaglamurun niya in babai, iban. Ikaupat na situation, way ka, di' ka, way ka magpalag, way anak. Di' ka dihilan sin Allah sa anak, di'. Allahu Akbar, ha? Na di' na isab pwede mangayu' kaw sa manga kahuy, manga gin, kasupaya kaw. Di' pwede. Allahu Akbar. Tumtumun niyu. In yan, in kailangan na hadja katu'taniyu tumayma'. Amu yan supaya lumisin in. Pasal mayta' yadtu, muqaddim, muakhir. Ya. Awn na isab income sin bana mu medyo mataas. Muqaddim, laung mu, "Ya Allah, magsukul kaymu." Awn na isab income sin bana mu mababa', in sweldo niya 100 atawa 50. Malaingkan ayaw na isab mag-react. Ya? Malaingkan masi-masi ra man in pangarap mu sa hati niya tumaas. Ayaw na isab sa hati niya in usaha ku bihaun, kada adlaw, 100. Sarang na, magsukul na. Di' pwede biya' yadtu. Hati niya lawagi pa malabay, ya? Tumaas. Ya, tumaas. Kadi bukun in meaning niya in laung mu, tumayma' da hadja kita. In usaha mu, 100, nakutub hadja duun. Di' pwede. Allahu Akbar. Lawagun mu in. Ya, pasal, parayaw na di' paghati natu' sa sukud. Tumtumun niyu. In katan kitaniyu, tayma' natu' in sukud natu' sa wala' pa kitaniyu. Naubus na. Naubus na in kamatay, naubus na in style sin life mu sa dunya, naubus na in manganak kaw atawa di', naubus na in mag-ibadat kaw di' kaw. Naubus na katan. Kaya, unu lang ikatu'? Unu lang ikatu'? Huminang sa pardakan, lumayu' sa. Pasal way kitaniyu nakahati unu in sukud natu'. Okay, okay. Way kitaniyu nakahati. Naubus na in siyu in makanaraka iban siyu in makasuruga, naubus na yan. Malaingkan in problema, way kitaniyu nakahati. In labi marayaw katu'taniyu, huminang kitaniyu ha pardakan, lumayu' kitaniyu pa panglangan. Yadtu lang, tumtumun niyu. Naubus na katan yan. In manga bujang yan, relax lang, naubus na in siyu in, atawa makabana, atawa, ubus na. Allahu Akbar. Relax lang. Allahu Akbar. Kaya, naubus na katan. Amuna yan in akida. In katu' lang, anak kabin, ini dihil sin Allah katu'taniyu. Huminang kitaniyu ha parsababan. Okay, okay. Naubus na in pagkaun natu', katan-katan, naubus na. Pila in maubus natu'. Malaingkan diri isab dumatung in pagkaun, udi kaw huminang sa. Unu in parsababan? Mag-usaha kaw. Mami kaw sa bugas. Maglutu kaw. Magluwag kaw. Udi mu hihinangun in parsababan yan, di' kaw makakaun. Maski unu in sukud mu sa pagkaun, di' dumatung kaymu. Ya sa tabi' hinangun mu in parsababan. Mag-usaha, mami sa bugas, maglutu, ha? Iban mag-, Allahu Akbar. Amu yan in parsababan. Okay, okay, nakaun natu', ha? Jadi parkala' niya. Yan in, amu ini pagtayma' natu' sa sukud. Di' pwede in pagtayma' sa sukud, di' na aku maghinang sa. Kung nakasukud kaku', makakaun aku bihaun mataas suga, atawa kana-kana runa, makakaun da aku, malaingkan naglingkud lang. Wala' naglutu, wala' na minsan pagkaun. Unu, makakaun? Allahu Akbar. Na, may ustad, bang biya' yadtu, nakasukud na kaku' in pila anak ku. Na di' na aku mag-asawa. Makaun sin akal natu' in manga anak di' mangasawa. Di' magbana. Di'. Hinanga in sabab. Yan in akida natu'. Unu nakasukut kaku' laung niya in makaingat aku sa agama Islam, na makaingat da aku saan. Malaingkan, yadtu ra ha bay nagkulung. Di' magdungug sa, unu makaingat. Pasal wala' niya hinang in sabab. Okay, okay, yan in akida natu', ah. Bali, alhamdulillah. Balik-balikan ku, parayawun natu' tuud panghati natu' sa Al-Muqaddim wal siya Allah, tunggal lang siya. Siya in makagaus sa ibutang kaniya sa number 1, number 2, atawa ibutang kaniya sa last. Okay. Malaingkan na isab in pagbutang sin Allah sa number 1 kaymu, iban last, ikaw ra isab in sabab niya. Di' bukun na di' Allah kawaun kaniya laung niya, number 1 kaw, di', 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 di'. Depende sa hinang mu, ha. Apabila kaw nagmuhut-muhut nag-iskul, Allahu Akbar, ha. Hinang mu in manga kabayaan sin Allah. Ibutang kaniya sa Kaum ba estudyante, sa manga hula' sin Arab, nag-iskul, way nag-study. Way nag-study. Pagdatung sin test, laung niya kaingatan da sa, na mikasukul niyu makapasa aku ka makaingat aku sa answer. Yamit niya in sukul. Malaingkan way niya hinang in. Wala'. Pag-rigwa sin resulta, wala', bagsak. Allahu Akbar. Hangkan na, kailangan tuud amu ini eksakto ipaggamit natu' sa sukul. Ya. Kailangan. Kung di' mu kaingatan eksakto ipaggamit mu sa sukul, malaung kaw. Malaung, kung magamit mu sa bukun proper, laung sin sila yan ang manga milikat. Ya. Bali bihaun in topic natu' bihaun na isab, At-Tayyib, pangan sin Allah At-Tayyib. Ya. Hati niya, in meaning sin At-Tayyib, in Allah, wala' nagsipat sa mangi'. Wala'. Tumtuman niyu tuud, ha. Wala' nagsipat in Allah sa mangi', purus kumplitu, purus malayaw, marayaw. Hangkan laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, "ولله الأسماء الحسنى." In katan pangan sin Allah, dimagpak in dayaw. Wayruun kulang, wayruun sobra, way mangi'. Amu ini sin, "ولله الأسماء الحسنى." Ini sin husna ini, way na lumabaw kaniya sa dayaw. Husna. Kaya, way lumabi. Bali, in question. Pasal laung niya ustad, namayta' ku sa in Allah, way na lumabi in dayaw. Namayta' na ba pangyari sa saytan? Ha? Mayta' na pa pangyari sa manga ahas? Ang mangutkut. Tuni ba? Mayta' na pa pangyari sa lutaw? Purus makabuka. Ubus laung mu in Allah marayaw. Mayta' biya' yadtu? Tuma di ba? In Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala' na pa pangyari sa mangi', way na karayawan niya. Tumtuman niyu tuud, ha. In Allah na pa pangyari sa mangi' kaymu, malaingkan awn. Pasal sin mangi' na, way na karayawan niya. Wala', wala' na pa pangyari in Allah. Wala'. Ha? Kapir. Mangi'. Mangi' kapir, ha. Malaingkan awn da isab karayawan nila. Unu in karayawan nila, in kapir yaun. Makita' mu, makapamintang kaw sa in yan, mayta' yan, way nakabak sa agama marayaw. Awn da isab akal niya, awn da isab mas bright pa, mas degree pa. Hati niya awn karayawan niya kaymu, matutal mu in akal mu in Allah in magdirihil sa karayawan agama. Makapagsukul da isab kaw pa. Mayta' na isab in laung na papanjari sa panakaw. Silingan ku yaun panakaw tuud. In kustu mayta' na papanjari sa panakaw. Mangi' in panakaw, malaingkan ha lawm niya awn karayawan niya. Unu in karayawan niya, tuwan? Apabila balawm duun, makalakaw sa katan lawang mu, pasal in silingan ku yaun, panakaw. Allahu Akbar. Ayan na. Yan in meaning sin Allah, wala' na papanjari sa mangi' a pure. Way na karayawan niya. Di'. Katan-katan piyapanjari sin Allah mangi', awn saytan. Unu in karayawan sin saytan? Ay, katan-katan manga babasahan mu, manga basahun mu, makadipinsa mu sa saytan, maka-recite mu. Allahu Akbar, babasa mu. Allahu Akbar. Biya' may magrib, magdatung in saytan. Na maka-alert kaw. Makapamasa kaw sa apabila sung kaw tumug mayta', supaya di' makasukin. Na, mikawala' hinang sin Allah saytan, unu, makabasa kaw. Allahu Akbar. Kaya, yan in meaning sin Allah, wala' na papanjari sa mangi' a pure. Hati niya way na? Allahu Akbar. Yan na. Kaw natu', in amu ini akida natu'. Bali, bihaun, yari na kitaniyu ha bulan Rajab. Rajab yaun na ika-12. Kaya, kaingatan niyu in bulan, from Muharram sambil pa Julhaj. Asal yan piyapanjari sin Allah. Dayn pa sa kiyapapanjari sa langit iban lupa'. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا يوم خلق السماوات والأرض. Ya. Hati niya kiyapapanjari sin Allah sa langit iban lupa'. Ini dungan niya na duun in awn Muharram, awn Safar, awn Rabiul Awal, hamputan. Malaingkan in piyapanjari sin Allah bulan na magbida sa bulan sin English, January. Pasal duwa lang in bilangan sin bulan natu'. 29 aw 30. Wayruun 31, wayruun 28. Untungan niyu. 29 lang iban 30. Wayruun 31, wayruun. Bukun biya' bili ka, kami ni kuwan ini, January ini, awn 28, awn. Kita' kaw natu'. Ya. Bali laung sin Allah. In bulan ini na piyapanjari ku kaniyu a 12 months. Awn duun ini sud ku laung sin Allah 4 months. In pangan niya hurum. فيها أربعة حرم laung sin Allah. Unu in meaning sin hurum? In meaning sin hurum, in hinang mu mangi', ha dugaing a bulan, apabila hinangun mu duun na bulan, ha bulan niya na upat, mas matindi in parusa mu. Mas matindi, Allahu Akbar. Apabila na isab huminang kaw sa marayaw, ha dugaing bulan, hinang mu ha bulan yaun, upat, mas dakula' na isab in pahala niya. Yan ang kaw natu'. Ini hurum yan, ini meaning sin hurum. Unu in bulan yan na hurum? At tiyawag sin Allah hurum. Ika number 1, Julqaidah. Julhaj. Muharram, Rajab. Yan in hurum. Kaya kaw natu'. Hurum in tawag duun na manga bulan. Hati niya mas matindi in pahala sin hinang a marayaw duun ha lawm niya. Kaya, kaw natu'. Huminang kaw sa mangi' ha yan na bulan na isab, ay matindi parusa mu na isab. Times. Ya, pasal hurum. Bali, yari kitaniyu bihaun sa lamud sa upat ka bulan yaun. Rajab. Ito man balikan ku. In hurum yan, tulu in nagsunud, hambuuk in nag-separate. Julqaidah, Julhaj, Muharram. Okay, okay. In naka-separate, Rajab. Okay, okay. Rajab. Bali labi marayaw hinangun natu' sa manga biya' ini manga bulan. Magtawbat. Nangayu' kamaapan, kaampunan pa. In manga pangatayan sa antara natu', magpangayu' sa kamaapan. Amu in pinakamarayaw hinang. The best. Ya. Manghindu' sa karayawan, manglang sa, yan in pinaka-the best. Pinaka-the best. Ya. Rajab, bunnal wayruun manga exclusive ini bayta' sin agama Islam hinangun duun. Wala', amu ini biya' magkanduli, magpakaun, manga biya' hinang sin manga kamaasan magginis-ginisan. Sa bulan sin, wala'. Hinang ka lang sa marayaw. Ya. In dakula' parkala' sin Rajab, amuna ini bulan kiyaturun sin sambahayang. Rajab, Allahu Akbar. Pasal Isra wal Miraj, Allahu Akbar. Amuna yan. Amuna yan in kiyaturun sin sambahayang Rajab. Isra wal Miraj. Okay, okay. Ya. Isra wal Mi'raj, duun na isab kiyawa' sin manga ulama, bukun hadja in sambahayang sa Baytullah, di' ba nakawa' natu' 100,000 na. Duun inistimbat sin manga ulama, in bukun hadja duun ha harapan sin Baytullah, Kaaba. Kaun manga ulama namayta', duun hadja in 100,000 ha harapan sin. Di'. Ha yan ayat. سبحان الذي أسرى بعبده من المسجد. In tiyagnaan sin Nabi Muhammad na mag-Isra wal Mi'raj, bukun ha lawm sin Baytullah. Duun sa bay sin inaun niya, ha guwa' sin Masjidil Haram. Baytullah, in bay sin ina niya, si Ummu Hani, duun sa malayu' sa Baytullah. Kaya, malaingkan tiyawag sin Allah, ha lamud sa Haram. Kita' niyu? Laung sin Allah, سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من ال. Na bukun duun sa masjid timagna'. Bali, tiyawag sin Allah, bay ni ina, babu niya, anti niya, lamud sa Masjidil. Hangkan amu ka duun ka ha lawm sin Makkah, katan-katan lawm sin Haram. Makawa' mu in 100? Unu in lawm sin Haram yan? Muzdalifah, Mina, Masfala. Katan-katan basta nakalawm siya. Amu ini Haram. In way nakalawm sa Haram, Arafah. Arafah nakaguwa'. Allahu Akbar. Nakalamud in Mina. Muzdalifah. Allahu Akbar. Bang di' pa tu, iban Masfala. Lamud yan sa. Malaingkan in kamatauran sin maghajji panghati niya sa Haram. Duun lang sa harapan sin. Na, maggut na, uy, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kaya, amu ini hotel natu' yadtu, lamud yadtu sa 100,000. Maski duun ka magsabay sa room. Ya, mayta' yadtu? Qur'an dalil. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام. Tiyawag sin Allah in amu ini bay, adun timagna' Nabi Muhammad mag-Isra sa Haram. Bukun duun sa masjid, duun sa bay sin inaun niya. Awn manga, duun, awn manga iban niya. Malaingkan in pag-Isra wal Mi'raj, si Jibril in iban niya. Okay, okay. Yan na. Hangkan na hikatan-katan madtu pa Baytullah. Ayaw mu isipa in, duun mu hadja makawa' in 100,000 ha lawm sin. Basta sakup sin Haram. Sakup sin Haram. Ya. Ya. Na bihaun ini pasal sin i-open na sin Saudi in visa. Maski unu adlaw biya' hajj. Biya' hajj. Ito sin tau. Amu ini December ini pag-umrah namu'. O biya' hajj. In buut sin tau. Biya' hajj. Pasal i-open sin Saudi in visa. Pwede kaw mag-request sa visa duun sa computer lang. Bukun na biyatag na madtu pa kaw embassy. Online. Bihaun. Online. Na, pwede. Unu da isab sa internet, magbayad GCash. Allahu Akbar. Amu na kuman bihaun in problema sa Saudi, katan-katan timaas. Labi-labi na gold. Allahu Akbar. 15% in tax. 15%. Ha manga dugaing hula', 5% lang. Mababa. Basta duun ka mamika sa gold, maynu-inu kaw sa halga'. Pasal double-double, kadugaing pa in tax, dugaing pa in, amu ini, i-plus nila, ilamud nila sa factory. Dugaing pa in bayad sin factory. Aw, pa factory. Hangkan na kamu bihaun na manga babai awn gold niya, kailangan i-care niyu tuud. I-care. Mahunit bihaun in gold sa Saudi, mahunit. Mahunit bihaun. Hangkan na awn na manga gold niya, subay ayari niyu, ayari niyu tuud. Ayari niyu tuud. Allahu Akbar. Tumtuma niyu. Supaya kaingatan, supaya amu ini kaingatan niyu, apabila madtu kamu, na magdā kamu ha sila, maynu-inu kamu. Ibayta' na kaniyu in price, na i-plus VAT, plus factory. Maski bukun. Na. Yan na, yan in parkala' niya. Na, nakawa' natu' bihaun in bulan Rajab, amuna ini in Isra wal. In biddaan, amu ini Madina, 1,000, na duun mu lang makaun sa masjid. In Baytullah, amu ini sakup yaun. Okay? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okay. Hangkan na, mika awn manga income, na masarap ba, masarap. Amu ini kada sambahayang mu, 100. Subu, 100,000. Alam mu, 100,000 aku nagsambahayang sa api-api. Nakamedyas lang di. Allahu Akbar. Di' ka kasayangan sa 150,000 na magastu mu di'. Di' ka kasayangan. Ya. Hangkan na, insya Allah, na siyu na isab in makatipun-tipun, na, insya Allah, December yan, manu kita niyu, insya Allah, subhanahu wa ta'ala. Insya Allah, subhanahu wa ta'ala. Okay. Rajab. Kinaturun sin lima waktu. Nakawa' natu' in kiyaturun sin sambahayang plus 50 ka rakaat. Amu yadtu in hinang sin manga ulama dalil, way na pinakakabayaan sin Allah hinang sin ipun niya ha dunya, tabi' na sambahayang. Way na. Di' umatu in puasa, di' umatu in jakat, di' umatu in hajj, di'. Mayta' yadtu? Mataud in kabayaan niya, 50. Allahu Akbar. 50. Hangkan na yadtu, amu ini, subay na isab, iduwaa natu' si Musa, pasal bukun advice si Musa, di' kakuan. Di' kakuan. Pasal si Nabi Muhammad, na laung niya, okay na, 50. Hati niya, way mataud bichara ha Nabi Muhammad, laung niya, okay, okay na yaun. Allahu Akbar. Nakawa' natu', ipaglabay niya kay Musa, iyasubu ni Musa, mangud. Unu in daakan sin Allah kaymu, laung niya, 50 sambahayang. La ilaha illallah. Kāku' duwa lang, duwa. Maynaat iban dum. Way pa tuud all, way pa tuud nahinang sin ummat ku. 50? Allahu Akbar. Balik ka madtu. Na bunnal tuud mabuhat. Maskin lima ini, mataud di' maghinang. Allahu Akbar. In kabayaan nila lang, Jumaat. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Lima. Malaingkan laung sin Rasulullah, in lima yan na tiyabuk ku. Amuna yan in makalanu sa baran, makalanu sa bay, makalanu sa life mu. In pabila in manusiya' ka di' niya malanu in life niya pa dunya, never siya makasud pa. Pasal di' tumabuk in surga' sa bukun malanu. Amu ini topic natu' bihaun na. Malanu. Allahu Akbar. Hangkan na, balik-balikan ku, subay kada isa katu'taniyu, itagnaan niyu sa baran niyu, in iban pamilya niyu, in i-training, parihalaun in lima. Kay bunnal niya baytaan ta kamu sa kasabunnalan, in tau di' magsambahayang, wayruun kabarakat niya. Wayruun kabarakat niya ha life sin dunya, wala'. Wala'. Wayruun kabarakat niya. Tumtuman niyu tu. Ya. Kaingatan niyu ini sin way kabarakat. Wayruun parihala sin Allah kaniya, wala'. Na apabila way parihala sin Allah kaymu, pasaran kaniya, way na kapusan mu. Way na kapusan mu. Allahu Akbar. Na, tumtuman niyu, ha. Apabila in Allah ka mag-back out na sa parihala niya kaymu, way na kapusan mu. Mayta' yadtu? Way na. In dagan sin dugu' mu, ma-abnormal na. In dagan sin utuk mu, damikkiyan. Pasal in nagparihala kaymu, Allah in nagparihala sa katan dagan sin baran mu yan. In dugu' mu, in amu ini cholesterol, katan. Allah in nagparihala. Na laung sin Allah, bahala ka sa buhay mu. Tuni mayta' mu. Ya. Hangkan na, in shortcut niya. Aturan niyu na in manga tau di' magsambahayang. Pila tahun makug makuyag. Malaingkan in last magkarukaan. Yan in style ha dunya. Apabila di' na kumagad sa kabayaan sin Allah, dihilan kaniya kakugan. Malaingkan in last, karukaan na di' mu makaya sumulb. Karukaan na di' mu makaya sumulb. Sambil mara na kumatay, mara kamatay mu. Yan in hinang sin Allah. Yan. Kaya, فلما نسوا, bichara sin Allah, فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء. In manga manusiya', ari na makatumtum sa advice ku laung sin Allah, kiyalupahan nila na, kiyatikuran nila laung sin Allah, dihilan ku sa parasahan sa dunya. Ukaban ku na kaniya laung sin Allah katan kabayaan niya. حتى إذا فرحوا. Sambil laung sin Allah makita' mu magpalakpak. أخذناهم بغتة. Paratungan namu' bigla', laung sin Allah. Wala' sa isip niya in paratungan namu' siya sa problema. بغتة. فإذا هم مبلسون, laung sin Allah. Maubus na in katan-katan amu ini. Tipun niya alta', di' pa malawa' in problema di'. Di'. Allahu Akbar, ha? Huwag na mi ka nag-ibadat kaw. Maskin hawnu kaw nakasud ha problema, tabangun ka sin. Unu ba si Upik yaun sin isda'? Yunus, ha? Laung sin Allah, فلولا كان من المسبحين للبث في بطنه. Bukun hadja laung sin Allah, matumtum kāku' sa way pa nakasud sa tiyan sin isda'. Duun na siya, sambil kalarak sa dunya, duun na siya lawm sin isda'. Pagka pasal matumtum pa Allah, ha way pa nakasud, na laung sin Allah, tumtumun ku ra isab. Hangkan na in Nabi, nakaduwa piyanganak, si Yunus. Nakaduwa siya piyanganak. Pamayasum ka na may siyu in Nabi, nakaduwa piyanganak. Yunus. Mayta' yadtu? Piyanganak hi ina' niya, iban piyanganak sin. Allahu Akbar, ha? Allahu Akbar. Yan in manga parkala'. Ha? Bali, Rajab. Balik-balikan ku in Rajab. Pataurun natu' in manga hinang marayaw. Istighfar, pagdayaw sa maas, manga panaraka, pangdak sa marayaw, iban panglangsa. Pasal mayta' tuwan, bidda' in pahala niya sa hinangun mu sa bulan sin Sa'ban. Sa'ban. Pasal way nakalamud in Sa'ban sa upat, ha? Okay, okay na. Okay. In topic natu', at-tayyib. Yan na pangan nasabbut sin Rasulullah. Kabakan natu' yan pangan sa hadis. Hadis sin Nabi Muhammad. Hadis sin In kalabihan sin sambahayang, balikan natu' tiyu'-tiyu'. Hisiyu in makasambahayang sa subu, sa ikhlas, sa 40 ka subu, 40. 40 ka? Ikhlas, kimugdan. 40 lang, ah. Na laung sin Rasulullah, isulat na kaniya in duwa. Duwa. 40 lang, ah. Bukun in meaning sin pagdatung sin 40, di' na kaw magsambahayang. Di', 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 di'. Isulat kaymu in duwa. Ika number one, di' na kasuran in pangatayan mu sin kamunapik. Hati niya, kaingatan in munapik, ah. In munapik ini, amu ini biya' Islam ha guwa', ha lawm, pangi' pangatayan niya. Di' na. Ini niya, di' na sumuk kaymu kaigil, kainggit, di' na, di' na. Ikaruwa, isulat sin malaikat kaymu, di' na kaw tabukun sin naraka. Allahu Akbar. Di' na kaw tabukun sin naraka. Ya. Hangkan na in, tabiya' da kuman in kamatauran katu'taniyu usug iban babai, lisuan. Mer. Assalamualaikum, Ustaz. Waalaikumsalam. Mer. Wa' kami pagkaistory kay na ni Ustaz Pasigat kay hantak sa kuwan kay tigaman mu da awrat. Okay lang, okay lang. Na, oh, wa'. Unu itu, Ustaz, yang akamangan na pila? 50. 50, ah? Close 50. Amu in bichara niya kāku', close 50. Close sa 50. Mataud in nag-offer ha kaniya. Nga laung ku na di' ayaw, ayaw laung ku. Magkuan in pangatayan hi Samir. Baytaan natu' sila. Na sa 50 na ubus-ubus asin yan da. Asin yan da. Di' da makamang adtu sa malugwa. Yang manga mukafaat tu, manga allowance. Di' da, di' da. Di' da kamangan, di' da kamangan. Bali ang 50 na, saan daw manatag kamu? Minit yang kalinian na. Minit tu. Pwede gihapun i-direct na kaniya. Pwede i-direct kaniya, basta duwa, basta way makakita'. Upama maka-direct ka na, Ustaz, yan 50, bali, in yang mukafa, sin yan naatag nang kuwan, makamang pa in yan nang hajj. Ya, way, makamang, makamang. Basta waday kanan, basta makaatag kanan yan. Upama makamang na mukafa tu na 10,000, na makamang da nang kuwan in yan. Minit tu, minit tu, minit. Minit tu, minit tu, minit tu. Na sige, istoryahan ku, Ustaz. Kay awn ini istoryahan ku sangkagayna. Meaning, laung ku, tutay nang madyaw, kay meaning niya pa rin laung ku yan kuwan, Ustaz. 50 laung ku yan piyakam. Mari ka makabichara da kami, insya Allah, Salasa. O, magklase ta Salasa? Salasa, ang klase ta. Okay, okay, okay. Insya Allah. Insya Allah, okay, okay. Ano, magpaunahin kita di, Ustaz. Okay, man. Okay, man. Okay, insya Allah. Okay, shukran. Okay, shukran, Ustaz. Assalamu alaykum. At-tayyib. Tayyib. Laung sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ini na maskin hadis, malaingkan general. Ya ayyuhan nas. Hu kamu, laung sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, laung sin Nabi Muhammad, in manga tau ha dunya, Muslim, bukun Muslim, nanawag-tawag hi Nabi Muhammad. Ya ayyuhan nas yadtu. Nanawag-tawag. Pasal in Allah apabila dumaak siya sa mabugat, lamud in kapir. Lamud. Apabila dumaak siya sa amu ini sabab kakasurugan mu, exclusive lang in tawagun niya, amu in manga baraiman. Ayyuhallazina amanu. Ya, ya. Amu ini manga exclusive lang apabila in daakan niya ka Ha harap pa surga', tawagun niya in manga amanu. Wayruun mika indakan niya biya' poste sin agama na general. Hangkan na in discuss. In katan daakan sin Allah, lamud in Christian. In sambung, in foundation sin agama. Foundation sin, lamud sila. Lamud. Pasal in dalil natu', asubuhun sila sa adlaw kiyamat, mayta' kamu nakanaraka? ما سلككم في سقر؟ Mayta' kamu yan nakanaraka? Yan question sin manga Christian yan. ما سلككم, mayta' nakanaraka kamu? In isambung nila, لم نك من المصلين. Wala' sila nagsambahayang sa lima. In manga nagsambahayang na sila. Ini wala' kimugdan in. Allahu Akbar. In ibayta' nila, wala' sila nakatindug sa. In lima waktu yan, daakan sin Allah sa Muslim, way lamud nila. Taniyu ha. Yan in discuss. Malaingkan, di' pwede hinangun nila in sambahayang sahingga makalapal sila sa la ilaha. Malaingkan in kinaraka nila, daakan nila sila. Lamud sila sa naraka, يا أيها الناس. Lamud sila. Lamud. Ya. Hangkan na makaulung-ulung. Unu in akida natu'? Di' pwede mamung kitaniyu sa maya. Awn pa yan maniyut-tiyut kasurugan nila. Wala'. Ikaw in makanaraka. Tumtuma niyu tuud ha. In akida sin Ahlus Sunnah wal Jamaah. Katan-katan wala' nag-agama sa agama Islam, duun na sila miyatay. Wala' nakasud sa. Wayruun pag-asa niya sa makasuruga, wala'. Hadis, ha? Simapay Nabi Muhammad. Katan-katan makarungug sa agama ku karimagan. O finnar, naraka. Hangkan na medyo makapamaun manga lasa natu', medyo naningkamut na sila, magtangis na sila. Allahu Akbar, ha? Ubus paglubak ini, matampal tuud, matarang tuud, ibayta' sin Qur'an sa naraka. O ini biyadtu ka sin Allah. O ini biyadtu ka sin Allah subhanahu. Kaya ka ibiyadtu sin Allah. Way pasal sin lasa niya kaymu, dihilan kaniya agama mabuntul, piyahati kaniya sa unu in daakan niya marayaw, supaya kaw di' masingud sa kanila. Kaya, na matampal tuud ha. In piyangayu natu' pa Allah, di' kitaniyu matay sa Christian, di' kitaniyu matay sa Yahudi. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. In piyangayu natu' sakada kitaniyu magsambahayang, اهدنا صراط الذين, manga sahaba, أنعمت عليهم. Ya Allah, ilayu mu kami, ilayu mu kami. Sa' duun kami matay sa Yahudi atawa malaingkan in makadihil katu'taniyu karukaan ini, bayta' sin Nabi Muhammad. Di' malarak in dunya, laung sin Rasul, ya sa tabiya' na sumingud na in ummat ku, sa laku tabiya' sin Christian. Hadis, hadis yan na tumtuman niyu, ha. Di' palarakun sin Allah in dunya, di' niya kawaun, sahingga in makita' natu' ha dunya, in majority sin ummat Muhammad, in laku tabiat niya, simingud na sa. Tara niyu na. Aturan niyu sa Christmas iban. Maskin malata pa in simud mu magbisari. Di' mu san makaya in amu ini manga Muslim. Labi na amu ini manga laung niya yari na sa city piyanganak. Di' mu san makaya, di', di', di'. Di', maskin unu manako ra sa hinang niya. Amura kuman in manga maingat, magpalabas lang, apabila magkaagad, alhamdulillah. Apabila di' magkaagad, wayruun, way problema. In kanila lang, namuas. Sa' di' sila masubu sa adlaw. Yadtu lang. Pasal sin pagkaagad, masipit mu igun sa tau, in yadtu na ha lawm sin pangatayan nila, in baya nila. Kaya, mataud na manga Muslim makaingatan natu', di' natu' harukain, ha lawm piyapi. Pagdatung sin Christmas, nagbutang sa manga star ha lawm sin bāy niya. Nagparty pa. Allahu Akbar. Ya. Yan, di' yan makaya, di'. Iligtas natu' lang in sarili natu'. Pasal sin makaya, di' makaya. Pasal mismu namayta' Nabi Muhammad, di' malarak in dunya, ya sa tabiya' na, murul in manga umat niya sa laku tabiya' sin. Di' malarak. Ya. In yadtu lang babala sin Nabi Muhammad. Supaya mu maligtas in. Yadtu lang in style natu'. Ya. Maya, amu ini manga kulang in panghati sa agama Islam, awn pa nag-post. Ustadz, mayta' piyanglangan mu in, hati niya, lagguun natu' in calendar sin New Year sin Christian. Mabaya' pa kaw sa di' kaw mabaya', makalamud na kaw. Pasal mamilap kaw, isulat mu in unu calendar, unu date, unu year. Kapakay ini in akal sin tau ini. Allahu Akbar. Iyan namayta' yan, babai Tausug sa Facebook. Laung ku ini pahati niya in kulang in pangirap niya sa agama in babai ini. Allahu Akbar. Bukun in piyanglangan in paggamit sa date. In piyanglangan amu ini. Pag-celebrate. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nakapakay ini utuk sin babai ini. Allahu Akbar. Hangkan na, subay humalik kita ini sa manga Facebook yaun ka. In Facebook yaun, u di' kaw maingat, pakapakita mu sa tau in way akal mu. Pakapakita mu sa way akal mu. Allahu Akbar. Mas hunita. Allahu Akbar. Taib. Ya. Yari kitaniyu ha pangan sin Allah. Taib. In meaning sin shortcut sin taib, malimpyu, malisin. Laung sin Allah, إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا. Tumtuma niyu tuud, in yan paluwagan niyu. Kamu na yan in hadis, malimpyu in katan amal. In Allah, di' niya taymaun in hinang, in pamilya, in unu-unu na manga parkala'. Ya sa tabi' na, malisin. Ya. إن الله طيب لا يقبل. Okay, okay, tumtuma niyu. In sambahayang, di' niya tabukun, ya sa tabiya' na malisin sa bid'ah. Way lamud niya? Pasal di' matawag in hinang bid'ah sa malisin. Malumi. Tumtuma niyu tuud. Dayn pa sa pagkailmu, hali itu di' kalamuran sin bid'ah. Pasal di' matawag malisin. Malumi. Timindug na kaw. Hali na isab in makahinang kaw sa bid'ah pasal maglumi. Clear hadis, di' taymaun sin Allah in ibadat mu, ha. Malumi, in taymaun niya, pasal siya malisin. Hangkan na, laung sin manga ulama, in kiyawa' natu' di ha dunya, unu in kiyawa' natu', maglisin sa, قد أفلح من زكاها. Allahu Akbar. Kabantugan na sa surga' in manusiya' di pa ha dunya, nakaya niya maglisin in. وقد خاب من. Lusung na laung sin Allah, lugi na in manusiya'. Ari ha dunya, way niya nakaya maglimpyu in. Pagdatung in malakal maut, يا أيتها النفس الطيبة. O ikaw ini in nyawa malisin. Malisin in tiyawag niya. Allahu Akbar. اخرجي, kuwa na kaw. Yari kami nagtatagad kaymu, amu ini. Dumaak kaymu harap madtu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila malisin, in katan-katan manga malaikat makahamut kaniya. Kanisiyu yan in hamut niya, biya' ini hamut niya. Allahu Akbar. Katumtuman niyu in history sa kan amu ini Medi Pir'aun. Medi Pir'aun. Allahu Akbar. Magsusudlay sa anak hi Pir'aun, pasal in anak hi Pir'aun, purus babai. Wayruun usug. Nakimawa' sa nahulug man in sudlay, laung niya, "Bismillah." Allahu Akbar. Nakapagbismillah laung sin anak. Awn pa laung niya Tuhan mu dugaing pa ini ama'. Awn pa laung niya Tuhan hi ama' mu. Bukun hi ama' mu in Tuhan. Ha? In. Unu, manga agama, manga nauna, ay, awn si Musa. Allahu Akbar. Bali, ini-report sin anak kani Piraun. Ini patawag in media, awn pa laung niya, Tuhan mu dugaing kaku' laung niya, awn. Awn Tuhan ku, iban Tuhan mu, iban Tuhan sin katan-katan, Allah. Laung niya, di' kaw magbalik, di' kaw magbaliktad. Hati niya, di' mu igun in bichara mu yan, sa' aku in Tuhan mu. Laung niya, di', never. Di'. Laung niya, kawa kamu sa kawali. Niya kawali amu in paglutuan dakula'. Allahu Akbar. Piyabukal. In tubig yaun, in anak sin babai yaun na maid upat. Laung niya, ibugit niyu duun in anak niya magulang. Nagbubukal. Pagbugit, na, nakapilak yaun sin tubig piyasu'. Mata-mata sin ina', yan in kailangan natu' iman pa Allah. Tumtuma niyu tu. Babai, nakatatas. Bukun bihaun ini tabiya' ra kuman, subri, matiyu'-tiyu', malawa' na in iman niya atawa hangka karut bugas. Yadtu anak magulang, liyutu', harap, face to face. Laung ni Piraun, asubuhun niyu kunu', asubuhun niyu kunu'. Di' pa magpinda sa bichara. Nalutu na in magulang. Na, na, na. Unu, awn pa Tuhan mu dugaing kay Piraun, awn, la ilaha illallah. Allahu Akbar. Yani, kailangan natu' iman, maskin unu in dumatung kātu'niyu, di' natu' makapagsambi in. Maskin unu in dumatung kātu'niyu, isti lima waktu. Bahala kaw duun. Yan in kailangan na iman. Ika number 2, nalutu na isab. Asubuhan niya, basi napinda na. Wala' gihapun. La ilaha illallah. Isunud in ikatu. Wala' gihapun. Laung niya, isunud niya in ikaupat magduru, magduru. Ikaupat yaun magduru. Allahu Akbar. Malaingkan di' pa makabichara. Kaya, Allahu Akbar. Pugusun kumawa. Pasal nagduru sa tiyan ini. Pugusun kay bugit pa. Kawali yaun na duun nakabichara in anak niya, way pa imabut in umul makabichara. Ina' laung niya, sabar kaw. Sabar kaw laung niya, ina' ka, ikaw duun sa hak. Ayaw kaw mag-surrender. Amu yadtu in miyatay in manghud, ini sunud na sin ina'. Nalutu sin tubig. Ini kubur sa hambuuk lang nga pagkuburan. Hati niya magtay anak sila, tulu, ay, upat anak, iban ina', hambuuk lang. Pag-Isra wal Mi'raj sin Rasul, pagdatung pa Palestine. Pasal ini tabi' in Palestine. Nakahamut in Nabi Muhammad, lugay sin umul niya, wayruun hiya nahamut niya, mahamut biya' yadtu. Laung sin Rasul, "Jibril, sino yan? Mahamut yan." Laung niya, "Amuna yan in si Masita." Si Masita, hamuti Masita. Allahu Akbar. Hamut niya pasal wala' niya ini-surrender in agama niya maskin miyatay pa katan manga anak niya. Allahu Akbar. Na, yan, kailangan iduwaa natu' pa Allah, "Ya muqallibal qulub, sabbit qalbi." Pasal mahunit, tiyu-tiyu lang in dumatung kaymu problema, malawa' na iman mu. Puri mu iduwaa, "Ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika wa ala." Mataud na nahitabu ha manga timpu sin Musa, in manga tiyu-tiyu ra nga iman, wala' sila nag-surrender. Tawsan ang manga pababarang, tawsan. Tawsan ang pababarang, nagkuntra ni Musa. Maynaat, kuwan sila, may manga abuhan. Tawsan. Laung niya bihaun, laung niya, matalu na si Musa. Maynaat. Agun-agun udtu na, laung ni Piraun, tumagna' na, unu ba yan, magkuntis. Na laung sin manga pababarang, hisiyu in mauna magbutang sa barang niya. Na laung ni Musa, kamu na. Pagbutang sin 1,000 niya pa babarang sambil si Musa miyuga'. Miyuga'. Laung sin Allah, "Ikaw mabuga' kay ikaw dumaw." Nakabutang na in manga ahas yaun na manga malaggu', na laung sin Allah, "Musa, ibutang mu in batuta mu yan, kahuy yan." Pagbutang niya, in katan-katan manga malaggu' yadtu kiyaun niya, kiyaun sin batuta niya, way na isab naglaggu' in. Naubus. Pag-udtu, laung sin manga pababarang, "Magkaagad na kami sa Tuhan ni Musa." La ilaha illallah. Taniyu ah. Pila oras limabay nag-declare si Pir'aun. Sa katan-katan nagkaagad kani Musa, patayun. Mayta' laung niya, nagkaagad kamu sa magsikero. Nagkaagad patayun, uturan. Di' mu karungugan in mag-surrender, di'. In bayta' nila, Musa, hinanga na hinang mu. Pasal in power mu dunya lang. Sa adlaw kiyamat, suruga kami. Yan in liyalawag natu', iman natu'. Maski unu in paggipit katu'taniyu. La ilaha illallah. Kaya yan in liyalawag natu', amu in makasuruga'. Ugaid in manga tiyu-tiyu hadja problema, way bugas, way sin, na di' na magsambahayang. Wayruun yan surga', wayruun, di' ka makasuruga'. Iman, Allahu Akbar. Di'. Kaya, balik kita na topic natu', ha. إن الله طيب لا يقبل إلا, in Allah malisin, di' niya tabukun in bukun. Unu niya? Hinang kailangan, akida mu kailangan malisin. In pamilya mu ha lawm bay kailangan. Pasal di' karihilan sin Allah sa blessing sa pamilya mu bukun malisin, di'. Unu na? Kailangan malisin, tayyib. Na kada isa katu'taniyu, i-check niya sarili niya. Kaya, in shortcut niya, apabila lawm sin bay, ka di' magsambahayang, bukun sa malisin, di'. Na hipusan sin malumi. Tumtuman niyu tuud. Ya, hangkan na sabab i-check natu' in bay natu', ha. Ha, mayaun, biya' awn magdatung ha bay natu' ini, alutaw. Subay basahan sa Baqarah. Di' makaya sin Baqarah kay lutaw anak mu yaun na di' magsambahayang. Atawa bana mu yaun na di' magsambahayang, may lutaw. Allahu Akbar. Makaya basahan sa Fatiha in bana mu yaun na di' magsambahayang. Yan in shortcut niya. Yan in shortcut niya. Aturan niyu na, kamu na in Ikaw na isab bana, magsambahayang, in asawa mu. Di' magsambahayang, lutaw in asawa mu yaun. Lutaw. Allahu Akbar. May magparu'a sa salamat, ka supaya dumatung in salam, kasalamatan. Unu in pagdatung sin kasalamatan, in lutaw in asawa mu. Allahu Akbar, ha? Di', wayruun solution, salama, peace, masannyang, malisin. Ya sa tabi na magad kaw sa. Turun niya. Hangkan na in manga tau apabila matay, unu in laung sin Allah? Salamun alaykum. Yan, apabila in manga manusiya' ka maka-declare na sin Allah, in ini harap pa surga', in ini harap pa, in mag-welcome sa tau surga' na sumalam, "Salamun alaykum." Allahu Akbar, ha? Hangkan na, giyagamit natu' ini, "Assalamu alaykum." Amu na ini giyagamit sa lawm sin. Hangkan na laung sin Rasul, duwa lang in magamit sin manusiya' ha lawm sin bay niya. In bay niya, hipus sin malaikat. Duwa lang, unu yadtu? Apabila sumud, diri, bismillah. Okay. Apabila nakasud na ha bay, maskin way tau, "Assalamu alaykum." Hipus sin malaikat in bay mu yan. Okay, apabila sumud ka sa bay, mayung buntag, mayung gabii. In bay mu yan hipus sin saytan. Allahu Akbar. Hangkan yadtu, di' makatiyu-tiyu, nagkutkut in bana iban asawa atawa pamilya. Pasal nahipus sin, mayta' yadtu, mayung buntag. Allahu Akbar. Yan na. Salamun alaykum. Laung sin nagsalam yan, manga? Daakan sin Allah. Salaman nila. Sud na kamu laung sin manga malaikat sa surga' pasal sin tibtum. Tibtum. Pasal duun pa kamu sa dunya, nakaya niyu maglisin in. Nakaya niyu maglisin in baran niyu laung sin Allah. Di' ba tu? فادخلوها خالدين. Sud na kamu sa surga', sa way na pagguwa niyu. Magparasahan na kamu ha lama-lama. Khalidin ha lama-lama. Okay, ha? Na in surga', unu in surga'? Steady kabugyang mu. Steady kabata' mu, iban umur mu 33. Di' na magsung. Di' na kaw magluto. Pasal in pagkaun mu duun, niyatun mu lang dumatung. Way na pag-usaha. Way na parmasi. Pasal way sipun. Way CR. Way CR, kari ka mangintaw. Kaun na kaw, dasuk na, kari ka mangintaw. Allahu Akbar. Way high blood, way diabetic. Allahu Akbar. Adlaw-adlaw magsusung in lingkat mu, adlaw-adlaw. Bukun biya' dunya ini, adlaw-adlaw magbaba' in. Kita' niyu, malayu' tuud in bidaan niya. In surga', magsusung in. In dunya. Allahu Akbar. Mayta' ini, istiri naman kita ini kumamput pa dunya. Ya. Na kailangan talaga i-training natu', biya' da isab bichara ku kaniyu, ha. Kailangan makita' sin Allah sa pangatayan natu' in 80% in adlaw kiyama, 20% lang in. Di' na isab pwede di' kita ini magdunya, kaw, pa kita ini miyatay. Tumtuma niyu, ha. Mag-usaha kita ini halal, maglawag kita ini sa usaha, ha. Magtinda-tinda kita ini, ha, supaya kita ini makakawa' sa dunya. Okay, ha. Di' pwede na isab, akida natu', taykuran ku na in dunya. No, di' na kaw kumaun. Di' pwede na isab. In kailangan lang, bayta', unu-unu in makawa' mu sa dunya, maski unu-unu in lingkat niya. In pangatud mu kaniya, i-compare mu sa surga', wala'. Yadtu lang in dakat sin agama Islam. Kaya, nakakawa' kaw sa milyon. Ana, ayaw mu lang, wayruun pu, kuwan niya. Malaingkan di' na isab pwede ibugit mu. Malaingkan in pangatud mu kaniya, compare sa surga'. Wala', wala', wala' ini. Malaingkan kumpiti sa marayaw. Allahu Akbar, ay, itau mu. Pasal dunya yan. Kaya, yan in amu ini kada isa katu'niyu, ha? إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا. Bali, di' ku na palaggu' ka kamu na in magpaluwag. Katan-katan life natu' sa dunya, haliu kay di' pa kita ini matay, kailangan malisin. Malisin in usaha mu, malisin in bichara mu, malisin in pamilya mu, malisin in pagbagyu mu, malisin katan. Ya. Pasal amu yadtu isab pakabayaan kaw sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasal in Allah malisin. Ya. Ayat, surga' di' tabukun sa bukun, di' tumabuk in surga' sa bukun malisin. Ya, yan in surukat niya. Bali, insya Allah, mura-murahan, mangayu' kitaniyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa in katan-katan kitaniyu, na pasurun sin Allah ha surga' niya, iban dihilan kitaniyu ha life sa dunya, sa di' kitaniyu masasat sin dunya. Kailangan magdunya kitaniyu, sa in kondisyon di' kitaniyu masasat sin dunya. Yan in kailangan na duwaa sa kada isa katu'niyu. Insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Na, mura-murahan, na, insya Allah, sunud simana, magbalik kitaniyu. وصلى الله على خير خلقه وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Kung apa, kambala.